Ciao a tutti ragazzi, sono BlackFalcon92 Sono Jack Logan e oggi siamo qui ragazzi per inaugurare una nuova serie sul canale Star Wars Battlefront Eroi Contro Malvagi Vuole aggiungere qualcosa? Sì ragazzi, faremo questa serie come già annunciato nel precedente video su Rainbow Six Perché è un gioco che ci ha colpito abbastanza Noi siamo fan di Star Wars, ci ha colpito abbastanza E noi pensiamo che questo Eroi Contro Malvagi sia la modalità numero uno di questo gioco Onestamente E beh minchia Luke Skywalker, siamo pure i ribelli, buono Siamo i ribelli Sono Luke, sono Luke Mi dispiace di non farvi vedere la sua inquadratura mi dispiace davvero tanto Ma poi la vedrete un giorno Aspetta, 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 fermo Ma vieni qua, a me ti ammazzo con un colpo, ma... Non sottomalutare i miei poteri Intanto, la chicchia Dark Vader, salve Ciao papà Papà, che mi dici? Oh basta, pezzi di merda Ti aiuto, va No, liscio Ma va la fancura, va Ma va la fancura Vai, ce l'hanno fottuto Dark Vader No, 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 no Imperatore di Mimma Perché non vedo niente? Sono tutto ciecato Vai, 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 sono la guardia dell'impera... Di Leila, anzi Vieni qua Vieni qua È Boba Fett lì Eccolo Devi morire Che, che cacchio Vabbè Ho visto Ian solo morto che ha alzato le mani Mario Mi ha malattato, va Ok Ok Sciso Palpatine Mi son buggato in una roccia Buona, buona Oh, salve Liu Si vede Basta che mi stavolta un disco in faccia e son morto Allora ti sto dietro, forse è meglio Aspettami Dove sei passato? Umanamente, dove sei passato? No, no Mi sono spaventato Preso il mano a lanciare Aspetta Sono su un albero Ma vaffa Mamma mia che scarso Non ce l'avevo con te Non ti ho detto che sei scarso Se l'ho detto a quello che ho ammazzato No, no, no Ma dico Mi giuro ragazzi Quando voi siete eroi o malvagi Non riuscite a trovare su dati semplici Io non li trovo mai È una maledizione Trovo solo Mamma mia Solo i malvagi O gli eroi Si Cioè, trovo solo loro io È una cosa assurda Ovviamente lei non mi dà mai la vita Perché è una stronza Mia sorella è una stronza Rivelazione Mamma mia Intanto io sto tornando al mondo Però qua Io sto facendo una mazza No Ho sbagliato Ho sbagliato Pensavo che era il lanciarazzi Questo qua era Un altro morto Un altro cadavere Vai di nuovo Qua c'è gente Non riesco ammazzare nessuno Qua c'è gente Qua c'è gente Ma vedi di morire Non riesco ammazzare nessuno Nessuno riesco ammazzare Niente Mamma mia Mamma mia Signori Round in parità Vabbè perché Boba È Boba rimasto vivo Un buon 7-2 Un buon 0 Dai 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 Da Mian Solo Ragazzi Oh Detto fatto Ragazzi Mian Solo è il mio preferito Non come personaggio Perché è il mio personaggio preferito Luke Ma Anzi Darth Vader Spetto Vediamo cosa dire Ti fa l'impero galattico Bravo Ma che cazzo A me mi sembra che dice tipo una frase Mi baggo negli alberi E dai lasciatemi una kill Che stronzi che siete L'avevo visto Che Darth Vader Dove? Eh l'avevo visto lì Ci penso a io Io sono un Jedi per caso E compilo tuo Dai E cannone blaster Ma che merda Ecco Ho già morto Luke Ma dove cazzo fai a morire Se non mi guarda Luke Lo più è andato Si è suicidato Che è sto bordello Ste esplosioni Madonna Boba Che ci salta in destra Mamma mia Ho sblocato il attacco orbitale Se riesco ad arrivare lì Vai Madonna Guarda come fugge Mori merda Mori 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 E vacca che va Mi serviremo un po' di vita Oh cavolo Cavoletti Mamma mia signori Mamma mia Che spettacolo Che spettacolo Che spettacolo Ragazzi che spettacolo Non riesco a mangiare nessuno E' lei la Madonna Ah salve Sono la sua guardia Salve E non mi fottere le kill Vai via Oh c'è Darth Fener lì Con che risata peraltro No Ragazzi se vedete un po' la gare Si ho fatto le kill Vai vai Non ce ne renderemo mai Fene Oh c'è più patine C'è patatine C'è patatine C'è patatine Dove va? Vai Luke No me l'ho ucciso No al volo Che volo Boba Fett Cosa che? Sono già due volte che mi ammazza Boba Fett Eh mannaggia Ah no Eh vabbè Dai che però sto recuperando Sei cinque Dai dai Benissimo Dopo un round epico Luke Skywalker signori Io preferisco Ian solo come avete visto Il re del turnaggio Con Fa vedere qualcosa con lui Fa vedere qualcosa Mi trova te stesso Lascia che l'ogio vada via Ma va fa culo ma Che cazzo Giri del cazzo come hai usato Voglio Modono Modono Vorrei andare all'attacco però non sono Stupido Se ci siamo al jackson ti piglia schiaffi Capito? Le grandi citazioni No nasconditi qua dentro Eh vabbè Eh eh Luke va via Ciao Luke a dio Via grazie a dio che c'è lo studio di Leila Ok Dove abbiamo andato eh Dove abbiamo andato eh Ecco Patatina è morto Patatina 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 Dovete di morire Anche brutalmente Dovete da morire Beh ciao Giriamo un po' Di tutto Che cazzo è? Boba Questo Boba un attimo Mamma mia Oh salve padre mio Ah eccolo Pezzo di merda Boba è mio Boba è mio Bastarco da dietro Cazzo di arma di me Ragazzi Mi dispiace Di non averce la fatta Ma ce l'avevo già Poca vita Già da prima Comunque fa niente Già poca vita Da appena Mannaggia al cavolo Guardate Hai visto Ian's Oh Il cazzo Non ho visto Ian's Oh Ma Cazzo Eh Ma Raga Raga Devo urlare No Si Ah Buono Almeno questo Ragazzi Mi ha Mi ha ammazzato Tre volte Lanciandomi la spada Raga Cos'è sta Cos'è sta storia Tre volte Lanciandomi la spada Seriamente Aspetta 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 Guarda Guarda cosa fa Leila Massima Allenza Dobbiamo garantire La sicurezza Dei nostri eroi Allora Aspetta Andiamo di qua Anche se so che mi uccideranno male Però andiamo Bordello qua Oh cavolo Vediamo se posso Spiegare la kill di Liu Di dar Detto fatto No c'è boba Aiuto Eh va bene No Cavolo Troppa gente Troppa gente Dai dai Bella partita combattuta Mi piace Mi piace Mi piace Dai dammi Ian Solo Non Leila Ian Solo Ti da Leila Vi giuro Io Di tutti gli eroi Quello che preferisco È Ian Solo Perché riesco a fare Le peggio strade Le peggio strage Con Ian Solo Stessa cosa con Darth Vader Io con Boba E Luke Solo che Con Luke Non so per quale motivo Al mondo Non ho fatto niente Non ci sa Scappa Scappa No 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 Bastardo Dai Oddio Perché non posso Diventare la tua Guadevanoore Eh non posso Diventare la tua Guadevanoore Mi spiace Eh mi sa che ce n'hai Già tu Oddio E muori Vieni boba Continua Continua Guarda No Spurati No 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 Che è il lag No è il lag No è il lag C'è pure Palfa Dai No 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 Cavolo Dai Non potevi fare niente Eh vabbè Mi ha indebolito Più di tutto Mi ha indebolito Quella cavolo di torretta Che mi ha impiacciato Davanti Quel tizio Ok Andiamo a perdere di qua Io vado all'altra parte Sì ma io voglio soldati normali Così li faccio fuori come niente Il fregacchino Sono un bastardo Sì ma anche lei la lo sta facendo Guarda Sono un soldati normali Che merda Vai vai fai così E vieni qua Oh Oh cazzo Via E mi ammazza Mi lancia sempre la spada Ce la con me Darfeno E' pazzesco Tutte le volte Eh la spada Tutte le volte me la lancio Io faccio i salti Io faccio i grandi salti Della fede Big jump No c'è palpatine Vai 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 Ti ho fatto un bel po' di danni Ti ho fatto un bel po' di danni Eh più o meno C'ha 84 di vita Io cerco di resistere C'era due guardi C'era lui Con due guardi del corpo Muori Dov'è che ti aiuto Dov'è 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 Sì sì colpisci Mi colpisci Oh ma io sono fermo Non riesco a muovermi Vai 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 Ti ho aiutato Ti ho aiutato Vai No Vabbè ragazzi Vi ho fatto vedere almeno Cosa fa Darth Vader Darth Vader Darth Vader Quando mi strozza un po' Dai dai Cavoletti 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 Va bene Non va bene No no ragazzi Tanto come sapete Nei nostri video c'è il comeback Luke Skywalker Signori Non mi dai yan solo Con cui potrei fare le stragi Brutali Che stonzo Madonna Io direi di Girare per gli anfratti Cavolo Via No No Non lag Non il lag Via Mannaggia il lag Oh quanto l'odio Eh ma perché stai registrando anche Eh anche per quello però Va che merda che si cura Palpatine sto cazzo No vabbè Roba da dietro Morici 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 E muori Raga Mi dispiace Non riesco a fare niente Mi dispiace Il lag Non riesco a fare niente Bastardo Si è curato Pezzo di merda Stai vai Ok Voi morto Vai Lei la cura ti ti prego Vai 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 tutti Tutti da al veder Dai che l'ho Devastato Sto andando Sto andando Sto andando Sto andando Dov'è Vieni qua Non mi scappare Non scappare da me No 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 E dai quelli dal lato Non di imparità Buono Di nuovo Soldato Buono Dai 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 Vai con l'attacco orbitale Sto pezzente Caffone Cannone blaster Per ammazzare un po' di soldati Del cazzo Ok Che bordello che c'è qua Deve morire Mi sa che sono tutti qua Noooo Noo Cristo Dai che undici di vita quella merda Uccidete quel cazzo di palpatine Nella battaglia Dai che c'è solo boba Oh è qua È qua Dai Vabbè È ovvio Dai che c'è Luke Dai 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 Non ve lo lasciamo vincere questo round Come lo lasciamo vincere questo round Col cazzo che vincere Dai Leila Vabbè Non mi dai jansol Vabbè Non mi dai jansol Dai ce la possiamo fare ragazze Ce la possiamo fare Dai dentro Dai dentro Dai dentro No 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 Uccidilo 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 poca vita No No Cavolo No No Ma si No eroi sconfitti Porca puta Eh vabbè È andata così Troppo è andata così Non dobbiamo farci niente ragazzi Mi ha fatto il possibile madonna Vabbè Ragazzi Speriamo che questo video vi sia piaciuto Continueremo sicuramente questa serie E basta Noi ci vediamo nel prossimo video Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao